Ganet e Trolour e-kichen ar chapel-se, met e bloavezh 28 goude-se an tad-kozh Laouig ar Moulier d'abord eo ganet graet e anv diwar e benn, en doa savet en ostaleri abalamour eo bet dilojet war an ti-soul edo o chom e-kichen ar chapel, e fermourien e oant, ne oa ket dezho setu en doa savet lakaet sevel en ti e-kichen an ti-krampouezh bremañ eo al Lizenn. Aze zo meskev hag en doa graet en ostaleri 'barzh ar re deus gwelet kof-ha-kof soñj ez peus hag zo 'barzh an istor-se a yoa anvet Soleil Levant an ostaleri. Da poent-se tout an dud a gaoze brezhoneg hag an anoioù e veze lakaet e galleg bremañ eo ar c'hontrol. Hein? Soleil Levant dirak an heol o sevel d'ar mitin. Hag e yoa ostaleri e-barzh Hag he doa prenet er fono e bloavezh 28 dija da lakaat an dud da zañsal an tango ar vals abalamour e teue maread a vartoloded da zañsal evel-just hag ar merc'hed a poent-se a glaske lammat ar pennoù ar vartoloded evel-just n'eo ket gant mont gant ar beizanted eo hein, nag ar besketaerien. Setu da c'houde an tad-kozh neuze a oa o chom e-barzh an ti-se atav Laouig ar Moulier e oa lesanvet Guillaume Roudot, met da poent-se e veze badezet an dud en aod a-raok bezañ badezet en iliz. Setu e oa lesanvet, lesanvet e oa an dud en Arvor. Hag e oa pesketaer ivez, pesketa melied, melied a ouzer petra eo, melied pe melli, des mulets, des mulets. Ar re zo da vandennadoù a za tost d'ar reier eo hag e vezent paket er vag er-maez un tammig bihan d'ar ar garreg gant ar roued er mor hag un den pe daou e penn-kentañ war ar garreg war ar roc'h ha daou all barzh ar vag ha pa veze ar pesked dreist ar roued e veze savet hag e lakaet e-barzh ar vag. Setu an dra e oa e lodenn deus e vicher. Hag bezhinaer evel-just ivez, evel an holl dud en Arvor, hein, on war ar bezhin kwa. Setu ma trec'het ez gwelet ar poltred tri hein, ha ar bezhin amañ, ar bezhin amañ e vez gwelet e c'horezoù. Peogwir d'ar poent-se an dud a veve kalz ar bezhin, an holl peuzamant e En Arvor, hein, koulz e Kerlouan, Gwiseni, Ploneour, Landeda, Porspoder, Porsal, hein, an Arvoriz a oa bezhinaerien ha peizanted vihan kwa hein. Hag e vezent 'pad ar bloaz neuze er goañv petamant pa veze taolioù-mor e vezent gant ar bezhin torr, hein, ar bezhin he dastumet e digaset d'an aod gant ar mor. Da c'houde miz Mae, miz Even eo ar bezhin trouc'h, hein, mare aod, trouc'h ar bezhin du, gant ar falz vihan. Hein. Hag ar re-se, lod anezho a veze gwerzhet da baotred, paotred o chapo mou, tud Kastell ha Kleder a deue da, da brenañ bezhin evit al legumaj. Hein. Da c'houde-se neuze an tali, tali moan, an tali penn gant ar bagoù hag ar pioka. Hag ar merc'hed evel-just a laboure kalz ivez d'ar poent-se, daoust m'o doa ket a ma keroc'h e-giz ma vez graet er statu ar merc'hed a laboure muioc'h eget ar gwazed c'hoazh hein. Tav e reont kredabl non? Hag anaout a reoc'h an istor hein, c'houlenn unan bennak o c'houlenn gant ur paotr bihan peseurt micher eo da dad ma va zad zo En Arsenal ha da vamm, va mamm ne labour ket kennebeut. Setu ha va mamm, va mamm-gozh neuze ki a diskouez anezhi a-raok. Setu penaos mamm va va mamm just a-walc'h hag a zo Augustine oa e anv gant dilhad ar vro hag a zo marvet yaouank a-walc'h. Setu Laouig ar Moulier neuze. A oa bezhinaer ha pesketaer. Ha pezh zo en doa bet peder merc'h da gentañ, paotr ebet. Bon, hag e toare oa ganet an drede neuze, oa ar vamm doa leñvet doa graet abalamour paotr ebet c'hoazh, er paotr oa memestra e labourat en aod. Hag setu ar merc'hed e kañse ranke mont gant o O zad da daliañ war ar vag gant ar c'hilhotin, ar falc'hilhotin a poent-se. Hag va mamm zo bet ivez ben gant he c'hoarezed kwa, abalamour e oa paotr ebet. Hag an dud a rae goap un tammig bihan da va zad-kozh. Lavaret eo alato trist eo Laouig e pezh paotr ebet da vont asambles ganez alato da vont ar vach 'peus ket merc'hed. Oh ma, me zo vont da gas ar re-mañ d'ar boderezh. Da poent-se e oa poderezh e E Lanniliz hag e Plouvian eh, d'ober podoù pri. Bez on da gas ar re-mañ ar merc'hed amañ da boderezh da lakaat pep a zutig pri dezho. Er zutig pri dezho d'ober paotred anezho. Neuze 'noa respontet. Met a-c'houde-se evel-just pa oa ganet Ifig, Youn e bloavezh 14 e oa bet rekouret ivez. Met ar merc'hed, abalamour d'an dre, ar merc'hed a-c'houde 'doa ket c'hoant da chom ivez war al labour-se en aod. Kement all a boan o doa bet hag da fin ar brezel va zad oa bet martolod ur pennad ha p'oa deuet taolet e raer e-maez ar marin tra ma lavare en doa bet c'hoant da gemeret er vag en-dro ha ma mamm 'doa ket bet c'hoant abalamour he doa soñj p'edo gant he zad o taliañ gant ar c'hilhotin evel-se. Setu n'eo ket iskis gwelet ar merc'hed o klask lammat doc'h penn ar vartoloded evel-just. Alors ma 'peus c'hoant peogwir hon eus komzet diwar-benn ar vezhinerien kemerit ho kantikoù pajenn gentañ hag e vo graet ur pennadig.